Maka chathajarakpa oina khamba mana lakpana mamai mairam panglakle waikau pokpi pasang chat muba nonga pabana pungthi badi pumtaklam lamdamasi aurakle kuman tharam nahadi lairabana tholamba laira pukhong yau khare leble pukhong aduda san asidi mikon taba yade hai kaurage ai horen mana sauduna changlakpada pharage pungthak asi karaga kaura bana khudong sagani pung nangi nathaksi aina kok hekabadi kire lamja ai hakna kuman ipa ipuna tholami hai nangbu aigi saruk kharadang hapsage ko haiduna sarod habung kharadang laure hable pungdu laiba katuna kakhat khare khambana nongai maikai nipan mak khamba laina yenga I arap anak thungba makai lamja sanbu yengbada ukhidare matamdo san adudi laidigom mapanda mamai adu kakching mairam pangduna mamai chamor aduna jumjum launa thadaraduna kauren mayang aduna marum lepung khinjille akangba phumdi mapak lamu pakpa amadi kauren machi aduna kokhatladuna makokta irena di kupsille manbi sirel anidu yeta sana longkhum hok oida lupa longkhum hok phumdi mathak aduda pumlang langna likhat le kauren machu aduna leklek launa phajaba ngangbane khumang ani lukthare sajik napan chabagi laigumna luraba laidigonggi laijado kauren mana thaklai jingjau singdo isingdo chingsilakpa ireina ensam charang makhaido chensilai machinda kaugi khayat aduda pareng pai khare machin adu phukatpa laijadagi matamdo kauren mana leblakpa khayat ensam charangda sintharakpa laijagi machu mari iranglang korau mangana yeibada chiren naga iranglang machu naga ingangang phumdi ama kupane mawong ama oikhare kauren magi masakto khamba mana maikaidu pumtung tungna yenglakpa mamai khangda mamai mairam maikai somda tho ure kauren mahapu khamba khangde khalai sansu mali karino machu ngangi hai ko machi yelom oida oirom chana lupa hui hai ko sanni laini khangdare phare leijarasanu sandung kaurage lepkhre lamlen ikop pensi ikop lamnungsi lamlen sida kon balai kauren ngangba pamheiba aina leiba lam sida khoyum pusan bira uko koren kauren nangchu taro ko manglam chatana hakti khuman haibalam damda mikhon taba yade hai ai lagle do hojikti nangina gunyeng jage aigi sunang yengaro changbira o inakta khamba si haiduna khuman ningthau mapuna mapai mapui lamdambu takpirakpa makhaibu maming haiduna kaujarakle do matam adu kauren mana ta khare kuman magi makhonda phare pukhre nungsitna kaugi nakung sakrada punna pulap khillare mikhon ta phadaba san khambai makhon ta bada kauren matu chunglai nongpoktagi manaidu nongchuptana sara olai ilai na kanano usitaba khomphamni yamna napan chawba tai khende jairen poira laira naming paliba haina mamai onchili kumang krokho kholai maikai kadom dagino haina kau na yenglai maikai lepangam dare minam maikai kadom dagi lai bage haiduna kauren manaton aduna taibang minam namai minam adu phaurai kuman laira pungdagi kaugi matu khinglakle kumang ani kholai mamai samor haigatle kauna mamai thekatpa chumthang khanbabgum u khare kuman magi mamita khamba mana khalai chumthang khande saidi hojiktana khalakpa aruba lai oiba tai lairiba mata siga jinglai haiba dura aidi sanbu kaujari nangbu nate haiduna khamba muglaurakle mikhon taphadaba sal kari daurina hojik phau leipak ani tinbada nupa pangan tingna si changla one thora utra da barane san nangbo changla une thora uta dra barane san nangbo hanna laurakle kauren mana saurakpa sor phipi kamakpa leiba lakpa ngamkhidre lepham khangle sen ganu aigi gun khangda male natik itik khangna si leipak tinbada haina phare nangdadi lemna thararoi ngasidi kauren asi haiduna khongduna wasakle ngarang phawa khonphamdo ngarang lawba khonphamdo khamba mana tahowi khamba mana karino sandi laktaraduna laidum laklagadara somna khalui khondado khamba mana leibagi laidigongi
Patpanda Maikei Wang Oibana Kuman Tam Nalakpada Kauren Kangpan Koidare Saukibana Sanado Laja Iram Samagle Songtarakle Patyada Nongay Tamna Laurei Mamai Duda Singlakpa Mamai Duna Singlakpa Syrian Ani Adune Koksao Adugi Mamangda Numit Maibun Tangumna Yanglen Korisian Bada Marak Duda Lepungum Marum Adu Urakba Kumang Kudung Marina Laja Duda Holakpa Laja Ipom Anina Itak Oina Kao Dugi Yeta Oida Kaikiba Ani Suba Itakna Mamai Duda Singbagi Itak Mamang Matang Oi Nongsaye Duna Yay Bagi Siren Ani Aduga Laja Duga Paduna Punglang Oina Langkiba Kaugi Naton Anina Maihum Utong Mukti Lau Laja Takta Kamakpa Irau Konbu Torakpa Matawasi Ubada Kuman Pungang Akare Kauni Haina Ninkidre Kuman Mana Laurei to be Nangbu Natcha de Laren Nambu Kojade to be Ningna Tebiro Laren Luna Hanbiro Iranate Nang ID Lai Nambu Kuram Jari Kuramai Nong Lukna Nongai Mabu Aduda Sangna Langna Ubana Laini Haina Kalure Sirong Lairong Matane Oi Maksuman Kare Kambamana Hijaba Mikon Adutaraga Sawa Helikao Ado Yai Duda Omduna Tangsak Laite Sangla in Naxilali Asuna Ikang Matam Oibana Pati Usek Apumba Nganu Kara Chimpakpi Lamkango Tingi Ura Usek Sangu Sanguna Kauna Iroirak Pada Ipak Duda Taramba Pumam Oina Paikat Kre Kuman Moirang Anina Sagai Takta Uragle Lepak Anitin Bada Yengu Takraba Mayram Pangba Somda Usek Singsikarino Kuta Amani Hainare Kangbana Hairei Lepak Miam Ninganu Naitom Tengnabadagi Mayam Manin Taraga Kauren Henzilakani Tumin Lebiu Kambasan Butengnare Lepak Pumnin Nakre Kanagumba Amana Lapna Tengnarureda Si Wida Weredi Pagadabani Haina Kongaya Mayaurei Tonglen Kuman Masa Laira Badi Kambana Makong Tangdok Kidaba Makai Mamid Anipang Kide Kamba Mabu Tamoida Tonglen Chena Kon Kare Pari Bungo Isabu Kongkap Kaida Soigaba Ipa Itau Leitreko Kankibana Tonglen Kuman Ikop Lamdam Dai Pamna Hiri Kon Kare Laira Bagi Sayangdi Nama Oiba Mabaidi Pairoi Jamba Nupado Lepak Manin Torakba Inin Aduta Bada Labor Lakpangam Dare Maman Chawa Nong Tomba Pambangam Dre Matomta Uchi Wagi Lamdam Da Kuman Chanu Lairabi Malem Lemai Taktuda Lai Pajay Sinkare Nura Oibi Tadoina Ipu Inai Anibu Sangbayara Roidabo Kamdo Sige Inama Kamnu Yang Hairei Kuman Chanu Kamnu Nakadai Dagi Bema Lining Pare Chepiu Hainarakle Anido Tangjing Nangi Damak Tanin Manjatubum Amatang Ngamhan Binu Hakna Korum Kare Thoibido Nura Ani Yang Bada Tangjing Mana Lep Kare Laira Bagi Maikaida Ikop Lamdam Pamendi Hibong Masa Aduda Tangjing Tong na Laikre Nura Oibi Thoibido Kambi Maitan Net Pagum Phamba Laibangam Kide Kuman Kurum Jabada Pankidare Kao Odo Sangsilakle Ahoina Sanglakpadu Ubada Sandilairing Asidi Nangbo Hana Tengnage Tubina Kasegage Larian Nabu Hogage Halaganu Sanglo Kuman Tana Lauragle Sanna Tare Wahedu Siteda Haibagi Kankibana Sanado Sawana Mangoina Duna Masapa na Paininge Sangsilakle Pandare Lai Hankini Haiduna Kambama Pita Kale Ising Tenba Yobada Kao Duna Karakpa Masaklak Pangamakle He Asidi Kao Anina Arembada Ehak He Asidi Kao Nina Arembada Ehakti Koyumabu Sairure Singu Arobiga Nu Kambatan Koirami Kauren Mabu Yenglaga Kanek Nate Yankokni Nato Nate Maihumni Mamit Nate Tawani Tawan Nate Narani Mana Nate Humaini Mamai Nate Singmaini Yanglen Nate Laurini Lauri Nate Singyangni Mareng Nate Singtangni Marum Nate Lepungni Lepung Nate Singdumni Makong Nate Yumbini Pajareda Saureda Ningtireda Salase Mamai Sina Ningtiba Lobi Yangon Mapungum Zamora Nakaidoni Salasidi Purage Kuman Moirang Tenbada Sidakana Uraroi Lepagani Uhange Ninkre Khamba Sana Dubu Langnarage Kankare Sana Yorotringaida Habunga Sawa Sauba Kuman Iton Paiduna Pupulak Padunes
จงกางปามบีไม่ตั้งไกเลยปุงอโศบะมันนี่ไปเรคุมันมนักตาคำบะเกาดุงไงรักเลยต่างทักเลยตะเกาโดพุจิลักเลยคุมันดาเขาโรยพยดมกายาได้เกาบกีมัชีอดุนามาเลมเลยกันให้ไกเรคุมังขลิเกาอโดเกาเรนอวยบะหงนาบะพิบัมบุมบะเตาเรอีมาดูอุระคุมันโดโนเอนิงทีใจดาพใจดาปะเลมปันเทวอันนี้นะปามบีปามบะไฮบะมักปามพบันนิชัลละเซคลินงยายมาตมตาซันเดปันเดซันอดูโอกทรูซิวจงเฉลยคำบดาลายระพงดุนิคเรนะฮาเดไฮเรคำบาเลยกันฮารุปุมบดูกอเรนมาบุตามดุนาหลังสิลักเลกาวดุนาคัดอิโตยนะหาไม่มาไม่อดูดาฮารุมาเลยกันละมามารีชัมนาเรอิโตยนะขัดตัวอีกาวกิมาเกอดมดาปุมมวยนะมังคเรอุสิเตดนุปัสเซมิสมักดินัตเตเรขันเครกาวเรนอดูนาคำใบใจท้าพังบดาคำบสูภากิยาเดชละเซสินดาสันดามันนี่คัลเลคุมันมาบุกตาไปบกหลังสินบกอีกุดคัดอิโตยบันนี้สมบุมอามาปันนาเดคำบคุไลเลยรักเตรฉันเห็นเจลก็ดอเรคำบมานะอยากจิเซียนบันนาเตคอยมุชาสักขีโอยุนะหอยนะกูไม่กัดเกตเอาบันนี้ให้นะคำบฉันดูบุหลังน่ารักเลยชาวฮัลเลหลังนั้นนิ่งหันไหนพยมตะเรศหันคาเรตรงหันนาจัดประชิตูหลากประทกละดีไอบีมังประทกละนี่คัลเลมาไม่เอาวางปังคำบเกากีมังดูดาเจเลคำบเรารามีไอดิเซียนบันนัตเตโกไอดิเซียนบันนัตเตโกเกาเรนนังบุขังเจ้าเจลบดีตาละรวยขลัมบได้ฉลาดโดเจนเดหายบตาบดามมิตรทวานนารันไปมาคงนองทางโอยดูนาปารีมังอาตรุกตังมาคงนองทางโอยดูนาปารีมังอาตรุกตังมาลังมามังทาดูนาคำบบุตานารักเลโดเกาเรนนะอายางบรรนุปาโอยเบคำบกรีวาบิเจวาเรเกาเรนมหักตีเลปีฉันดุงหักตังเลยหูดาวเรหายดูนาคุบักปรกปคูดูนาฉันยายาลังนาเรฉันบุยายาลังนาเรฉันนามุกชาวดูนาปารีอันนี้ตันเชเลฉันนาวาเรปทารีคำบมุกลังนาเรชุมนาลังนาเกาเรนมาบุปุรกเลอันนี้ดูนาตานาบาอุเครอุพุนพรังดีเลยปากิอุพุนนาเตลำเจ้าไม่น่าจากขีบาอดอยตังกวยมักตันนี้อาศิดากิอุพุนดุดบูเลสินนองไผ่โอเรอีกรานองทงพุลักบะอุนารักเลปากนะไกนุมาตาอามันนี่ยังนาบดาอุเรอีตานารักเลคุไลโอยปายุให้นาเครมามังทั้งบะมะไข่นาวาลาวนารักเลมีช่วยทกันูให้นาเซ็กชินนาเครเลปากโตทางตาคุไลไปบรรณพุนเครสังไกปมังโดคำบะเจเลเจียนสนูมีนางอัมบะชันนาเตถวายมังตระกันลอยให้นารักเลปากนะคุมันนุปีมาใครน้ามวยร่างกายดาวรีบเกะสายนาตาเรกายโนอินนาบดาคัมบะเชงามดาดุนนาเจลักเลตักชิลุนะคัมบะกีลำจาถวายกันชินะคุมันนังชูตักชิลุคุมันชาไกมาซานะถวายมังบะปามุยนะกราวนาหันมาใครดีชาไกนาไตขังลำเดขังนาจารีหุจิกตากันบีโฮชิมหาปุคุมันนุปีอ่างนาลาวรักเลดวนนินาเรอาสุกหนึ่งที่จะระบะงางสิบุปามุยดาให้นะคุมันมหากินุปีมาใครดีคัมบะกันเกหายดุนาจงธนาเรปมังดาคุมันอัทบมาใครนาหานุงไอโคคำนักขี่มวยร่างกายดาวระเบเกลาวนารักเลสงทะเลเกเกเตงกอนอดุนาเซนชินคาเรลาวรักอามาคำบามากิไม่เกยดาเลยปากเลไงโคให้ดุนานงยัยเจลาวลาวเรอีทงเรียนมามิดปังลำเดเลยปากนินบดุดามามิดปังเลทงเรียนโดบจนดาดีเสียนเดน่าไอน่ะช่วยบรรณาราให้น่ะทงเรียนอุบดาอูเรมาใช้มาเตาโดกริโนชิดีให้นักขันละดุนาทงเรียนบาปารีบุงวันนังบุคำบาเซียเลให้บาเซียอีปาตาบังอัมเดรเซียนเด็กขังอีปาดีอีปาอีเต้านามาปารีบุงวันนิงสิงูนาบายเลยนาปาไอเลยโอ้ยบาราชาเจ้าบาเซียละบดีอีปากีสกายรมดาให้รักเลคุมันมวยรางอันนี้มักเดนดาพนุการนารอยเลปากอันนี้ลาวนาเรกเขเรนมาซาไปนาเรคำบัสันกานีนาสกายโยกดาวชูมาตามาสีลับนาบาปารีโอหุมารีโดดอยดัดมาวัดเลยคำบัตาเรคัลเลให้คิชนุนิงชนุแล้วก็ตัวอีคำบัดโดนังอัมเดรปาพาเกสิจะเล่าเจ้าหน้าหักนาเลยปากอันนี้ตาบิวไอ้นาพาเรอิจานาพาเรไอ้นาสิจะบิวอิจาดาให้นาเหล่าเรทงเลนมากิสกายทักตะกี้มวยรังนิงเท่ามาปูนาคุมเมปีนี้ให้อยู่นำมาไปมาวาตาประดักคำประเจเล่ารักเลคุมันมวยรังนิงเท่าชุดเลยปากอันนี้ประจาสุขังเดบสุขังเอาโรอุดบสุโฮโรนุ่งเจงไรเจงอปุมบาลเลยทักเลยขาดเลยริบาเกาเจงฮารุพาวบสุตาบีโฮโรขังเอาโรอีปาอีกูอีบายสุนันายคำประเซนเจเด
lepak uda unaba khangdababu khangnaba tadababu tanaba ngarang nungdang moirangda kege kangla pungduda san phage haina ai wasakpada lepakna phabagidi mafaro yengningida kumaido haina sonai mayamna lepak kumai yenghange khanjaduna lamjana purakpani salase lepak pungning tapiu thengnarage kaosi laure khamba miyamda nongai khompham adubu amritabu oi khare lepak pumnin ninare chan chende hairene haiduna lepak ungumna in khare khoman amu handuna lepak ungumna in khare khoman amu handuna panthau iman ibaibu nanai khamba chenjade miwa chanbiganu panthau khoikha nungdagi tinni ipa ibungo napari chenba natte manbi siren pairage panthau kuma yengbiro thonglen macha yengduna pari ibungo ipadi khangi chende haibado miwa samna bagi laurubani ipana isin inau anina ipana hayeng siraga pari napau tamuge kiraga nuko sajauba laure thonglen machada kuman ibai lei kinu iku lei chawba mapa macha su kuman masu laurakle wahai singsita pada lepak ani penare khamba hu haijangre kauna phujil lakpaga ani adu managre kaugi siren ani du tap paiduna namthaba kauren machi aduna malem leida saukhare sanna du lengba ngamdare khamba sanbu thengnare kauren machi pai khare lepak wa bulau khare kuman inge yengbada kauren makhong mari do uchuk thagum lengdare kauna inge ningbasu yumbi gumna lei khare ani khangna rakpasi matam tanja yengnare san makhong mari na kaugi phibam chet khare kuman makhut yetuna kaugi oirom tabada ye nakanna pharaga oiduna kongkom thabada kuman mana mukpada sangi machi phukatpa kaugi phibam taw khare tanja oire kuman na kauren mabu inbadu hauro phaidom amarom ille sanadu khambana kauren tanna khangbada kaugi khumang khudungdu kangmai mari paikhare juri mari taurakle adudagi san na khamba amu ilakle kauna mu in khambana mu il asumina rakpase wanglen pung ahum rom phare nongai mana chepada lepak ani cheplai kauren masa pumbana humang pung chotlakle machu ngangba salado musumuna u khare kuman masu humangna pumru poina luk khare kuman mana salasi lekut kongkut amada inthaduna namduna kauren phage ning khare adugi khudong yengbada kauna singba henduna khudong asipi dare laina thoiba sannido nongyai makhut anido kauren machi paiduna khita komba yakhide ani sina wana ba praja khubak hapnare amana amabudi laksai haiba ngamnadre kuman magi misangna lepak ani oirei kaugi misang laikhide misang yamba mangaido kauga thengnarakpadadi kuman masa matomtani mamai aduda khambana ware ngahak pothage nungdang waida pharage nongyai budi tawrakle khangil ilaga khangtha thai thadokpaga chongsinki kaugi mareng aduna kuman mabu ta khare nongyai lamjau aduda kaugi marum aduna naple phare marumdo khamba makhut anina college khurak chenduna khongi khudol anina machi maru anida khongi khongpham pha khare kaugi mathak aduda potha khare khambado kaugi thakta hekta ba haina rakle matamdo khamba kauna leng khare haigat lakle mangedo khadang chet loyamba kabrang phengna lairongna ngangna taba dubu sandugi mathaktagi ini haina ngangnare ningkham maitan taba do inung phira khai khare sumna leipak lep khare khamba sanga thengnaba mafam asida leipaka khara thamna thokpana sum inakhibada mina tamba lamdi oi phikhai lakpa ngamnada kuman moirang kapnakhi khamba magi wabana mapa thonglen ningthauba mamit ani uiselli itaw anina san phaba si yawbiu isan itaw ani su san phaba yawbiu nasai mangol hapiu khamba khoganglakpada amrita illu isanna khoyum nangsu yawbiu haina dhyan tawraduna phammi sagai mathakta kuman moirang anina thonglen masu kapi sum urei lepak pumbana sengbasi khangbadi thonglen mada mangaido moirang ningthau kaplakle kuman ningthau kap khare maharani hayainu nupi angang kap khare aikhoina ngasai ubadi kauren mabu mahakna yamna laksana ubani khamba kari oirasige haina natung inge sana langjeng namai wai kuman aikhoi laklage kap khre ningkhre kopto apan soidu niklakle kapsai haida mangaire lepak pangan thokhide kaugi gundu khangbana kana chongthoktare do kuman singi marakta moirang singchu du mangai hallasida haina ba du phawba hainare tumin laina khre
kanba ngamgadabadu kana leiba hujikna changlo dana launaragle phairoi jamba chongthokle masen haina iluge laujaragle lepakta kuman magi prem duna ngaure leiba ngamdare thonglen bana ibungo phairoi jamba hakinu kuman nasen adubu sire haina asengba adumaksu udari kauduna tongduna di chali bara madusu oida phabani nasendo lepak praja pombasu ningthawani tabiyu numitaramdai phawba sida khamba laktraga sire haiba khanglasi habi khinu haiduna thonglen mana khamakle khambagi arumbana kawgi chingdon aduda lepak taning tamani matha aduna lepak tatai makha pangna puthagre sangi matung aduda phairoi jamba induna pari ani ahumdang yengi idi takhide thonglen la loi tambana kaidagi nangbo angang lau chathokinu khamki phairoi jambana tamme thonglen chawbada kuman masen adugi idi tade haibado thonglen mamit uisankhre amuka sudehan tawkhre chawbatan na changlakle itaw mantri taribra thonglen bana kanano itaw mantri bu karigino nahakti angang mankhre da chawba aigi bojon thugaiba saunu itaw aiwa haige kuman nacha imakpu hainari basi chumbra waruganu chawba nang ai kapaya deko namak kuman chide hai san thakta tongduna pothabani ne itaw thonglen mawata bada mabudang tare chawba aina nangbu phangbadi tampha khudop thonglen ba pen khare do chawba ai harau jare chawba do waruranu nongthomba san phana khamba san choidana pharaklani chatlo phamura chawba habi khare thonglen na macha phairoi jambada thonglen mapau tamure harau jare ani do lepak ani ubada ware adudagi senare lamja magi damakta chumna khanbi khibana lepak ani kap khare hauja oiduna lepak kanagumbadi sena khibasu yaurare mayum pangduna kumai yengba laloinei chatkanusi haijaido nangna ningai chauduna chainabasu kayani mata ama oiragle senarakpa nauduna naudu khongi urok thong tekle iyai maktuda hanubi ama ta khare lukhre irena lukhre luphet samjidi utin mamai mukta sang loire mioi bagidi mahai yengnade magi kanna khre lamdamdugi mi singsi iroi badi haina khre iroi duna changlakpa makong lepak phangbada mabuk naure ahando miyam domda yengduna thoinei lerang chinnaman nawangai gi thenamal singen china minabado kawrabara nanaubo changjau kaba ngamdare manja chingkhatpire ko mayam adugi maraktai hanuba ma thorakle langminaba oiramle iren changjakhiduna lanthai chaisu maton du hanubi chaidon paijage hanubi du kakhatle chatminakhi ani do ichot chotle amadi wana khare lepakto amabu an hanna yengnadre mahai chenakhi apan choigi mininche uchiwagi lamdamda tare khamnu thoibina kuman chanu lairabi awa pandom laikhide nuja pangkap kablai nura wakhan tawbada palem panthau khawdagi taminaba ipwani phatanungda thoklaba pwai khudam lakani lakte kari tawdaboy khamnu wakhan tawrai nura majai bema paimanungda warai kuman magi damakta indri changna kablai thoibi selung thoibi isung langi damakta kuman ikop laipan choi nongyai lamdam aduda yaibi manglabarane kuman yaibi manglabara nongyai na dom chakanu lamdam thongak asithen khunu misa chaba sing manjangai birang khoko nanau matung ilake sini khangda kaunina khuya senbu hapkhide lukum senja tamkhide mirei pakta sana ba loyum nanau porake thanglen ngai birang khoko nanau la ibungu handak mapoga sida thonglen nangi seba do nanau ningba thungjade nanau yawa tana di loyum nangna ngai biyu haijara ithobina laibangam de thadoi do hanna kap khare manjana nau pubiu baitarani haibado nanau pangan chonbini nujalan bangam jaroi samlang amana thongbu oi sambum mana pambai oi yamna khudong thidi hai khamnung jomarajagi darbar changbada changmina si bungo nuja idom lakpani inem iku anina khangbira moi horendo kuman nayum naktuda palem panthau tungduda changjerakpi mongnina manjana hak aihaki khoyum nongdam thibagi nawa oina kaina khiba khangna khide sak ado nanau tungbu injage thiminasi bungo kapa makai kaplaga nora thanglen makhuchu thobi chori satkhare nuja chori namung ba son
ꯁꯤꯔꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯟꯖ ꯐꯤꯒꯩ ꯊꯤꯔꯛꯂꯦ ꯂꯥꯏꯔꯔꯕꯤꯌꯣ ꯈꯝꯅꯨꯅ ꯍꯥꯕꯤꯈꯤꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯕꯒꯦ ꯏꯄꯨ ꯏꯅꯥꯏ ꯁꯨꯔꯤꯗꯣ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯤꯒꯩ ꯈꯪꯂꯒ ꯈꯨꯃꯟ ꯍꯩꯅꯥ ꯏꯟꯈꯤꯁꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅꯤ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯈꯨꯗꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯍꯟꯈꯤꯅꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯝꯖꯟꯈꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ 마ꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯟꯈꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯞꯅ ꯇꯣꯛꯆꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯆꯔꯦ ꯂꯥꯡꯗ ꯄꯥꯡꯗꯅꯤ ꯀꯥꯡꯈꯟ ꯑꯣꯏ ꯈꯣꯔꯤ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯆꯪꯅ ꯇꯥꯏ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯈꯣꯠꯂꯦ ꯆꯪ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯃꯈꯩ ꯈꯣꯠꯆꯔꯦ ꯋꯥꯔꯦ ꯂꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯁꯨꯝꯅ ꯑꯅꯤ ꯂꯦꯜꯂꯛꯏ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄꯗ ꯈꯝꯕꯕꯨ ꯁꯟꯅ ꯄꯨꯕ ꯇꯔꯥ ꯄꯟꯁꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯏꯀꯣꯞ ꯂꯣꯏꯗꯤꯒꯥꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯁꯟꯁꯨ ꯈꯝꯕꯁꯨ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯑꯅꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯦ ꯃꯉꯛꯇꯗꯤ ꯀꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯠꯄꯕꯨ ꯉꯝꯗꯔꯦ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯞꯍꯧꯔꯦ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯉꯥꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯁꯟꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯔꯦ ꯁꯟꯅ ꯎꯟꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯎꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯋꯥꯈꯟ ꯇꯧꯔꯦ ꯈꯝꯕꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒꯦ ꯅꯤꯡꯈꯔꯦ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯡꯖꯕ ꯇꯔꯥ ꯆꯗꯨꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯖꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯔꯦꯟ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯔꯩꯗꯤ ꯀꯥꯎꯁꯦꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯂꯥꯏꯗꯤꯒꯣꯡꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛꯇꯣ ꯀꯝꯕꯣꯡ ꯃꯅꯧ ꯈꯔꯗꯪ ꯆꯥꯖꯔꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯅꯩ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯣꯡꯊꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯨꯃꯟ ꯃꯐꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯀꯥꯕ꯭ꯔꯪ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯈꯝꯕ ꯃꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯛꯏ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯣꯉꯥ ꯆꯩꯕꯨꯟ ꯄꯥꯏꯈꯔꯦ ꯌꯦꯟꯅ ꯁꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯟꯊꯣꯛꯂꯦ ꯈꯝꯕ ꯇꯣꯞꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯁꯥꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯕꯅ ꯀꯥꯎ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯜꯂꯤ ꯆꯣꯡꯊꯕꯒ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯕꯒ ꯁꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯨꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯈꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯀꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯟꯅ ꯈꯪꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯂꯛꯏ ꯃꯅꯥ ꯑꯅꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯄꯟꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥ ꯋꯥꯔꯧꯖꯔꯣꯏ ꯋꯥꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯄꯣꯛꯄ ꯏꯄꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯉꯔꯥ ꯄꯨꯡꯖꯣꯡꯕ ꯏꯕꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯍꯨꯟꯅ ꯂꯥꯡꯉꯟꯅꯨꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯟ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯊꯥꯔꯨꯛꯄ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯊꯅꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯈꯣꯝꯂꯥꯡ ꯊꯛꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯆꯥꯅ ꯍꯤꯡꯌꯥꯏ ꯑꯩ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯇꯥꯎ ꯏꯄꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯦꯒꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕ ꯏꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯥꯡꯈꯔꯩꯃ ꯀꯧꯖꯕꯤ ꯐꯣꯏꯗꯤꯡ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯆꯨꯝꯕꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯉꯥ ꯐꯥꯉꯩꯗ ꯊꯥꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯃꯆꯥ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯅꯇꯥꯎꯗ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯇꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯄꯨꯅ ꯄꯟꯊꯧꯁꯤꯕꯨ ꯎꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯆꯨ ꯉꯥꯡꯕꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥ ꯄꯥꯝꯖꯩꯗꯣ ꯒꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡꯕꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯀꯧꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯂꯦꯝ ꯉꯥꯡꯈꯔꯩꯃꯅ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯗꯤ ꯅꯇꯥꯎꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯦꯝ ꯈꯝꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯈꯝꯕ ꯃꯤꯠꯇꯄꯤꯕꯨ ꯇꯥꯏ ꯄꯟꯊꯧ ꯉꯛꯇ ꯊꯥꯡꯂꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯟ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯨꯖꯥ ꯃꯥꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯥꯕ꯭ꯔꯪ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯄꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯩꯕꯨꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯇꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯔꯦꯟ ꯆꯟꯊꯣꯛ ꯆꯟꯁꯤꯟꯗ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯀꯥꯎꯈꯔꯕꯔꯅꯦ ꯅꯆꯟ ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯖꯥ ꯈꯝꯕ ꯈꯝꯅꯨꯗꯤ ꯏꯆꯤꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯁꯦꯝꯖꯔꯦ ꯀꯥꯎꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯝꯕ ꯀꯞꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄꯨꯔꯦ ꯃꯆꯟ ꯃꯇꯥꯎ ꯄꯟꯕꯗ ꯂꯝꯖꯥ ꯈꯝꯅꯨ ꯄꯟꯕꯗ ꯆꯩꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯎꯕꯗ ꯀꯥꯎꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯉꯪꯈꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯥꯈꯔꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯁꯥꯏ ꯈꯝꯕ ꯑꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯏꯄꯥꯗ ꯂꯝꯖꯥ ꯊꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯏꯄꯥꯏ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯂꯤꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯉꯁꯤꯇ ꯍꯥꯏꯕꯔꯅꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯃꯁꯦꯝ ꯈꯝꯅꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯤꯅꯤ ꯏꯆꯦꯝꯗꯣ ꯈꯪꯉꯨꯗꯔꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯛꯂꯦ ꯈꯨꯃꯟ ꯏꯄꯥꯗ ꯋꯥꯔꯔꯤꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯀꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯎꯔꯦꯟ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯅ ꯊꯟꯅ ꯇꯥꯏ ꯀꯥꯎꯗꯨ ꯏꯔꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯝꯕꯩ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯅ ꯃꯉꯛ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯖꯩ ꯆꯩꯕꯨꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯠꯂꯔꯦ ꯀꯥꯎꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯈꯔꯦ ꯋꯥꯔꯔꯤꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯅ ꯂꯦꯛꯏ ꯈꯝꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯒꯤ
manaton aduda machan matau anigi hakjang manam thung khare ningsing uraga Kao gi pungning nau khare ipa ibungo lairabi namom isem yaurei uchiwada lehoi haibiru redo khambana Kauren mana ibungo uchiwadi yumni koblamdam asida ising chawo matamda ipa aduda leido lamduda nangbu sire hainari ngangna hore lepakna nachem aduna taraga waramlani ichadi ipa isem uninge chachi isem manakta haina Kauren machina illi khamba machabu khangdri bhabtu khambadi tingak sum leire Kauren mana ichadi aigi iron khangdare khuna aigi iron khangdare kumani bungo chachi ipa nachem uninge haire khamba yengduna uchiwadi pangduna Kauren makhong thanglei Kaugi matau ubada khamba bhapu phanglakle panthoi bungo isembu unarusi haibara khamba hangi mapada Kaudu lepi aduga khamba mabu amugeng uchiwada amugeng ipa ingi ubada khamba khangle mangda thare mapai ngaktai thauri do lokthok chage tawbada mangak leithoi yade nama isan ibema napa itau anibu kaina rakpa kuirakle lokthok kanu takpire Kaugi ngaksam aduda yasinjare khambana mapai mamang thaduna mapa macha ani do thoibi khamnu anigi uchiwagi maikeirom miga sanga wari sai lae matau asumna kuman machem ibema nongyai magi damakta waja hobi thoibi ne ani dugi awaba nongyai mana taraga kokla sanu khanduna kang khonja nami ba kuman mapau aduna khamba mabu melakle isem ibema ani nongai ipau tanadi malang maina yeramba korau mana chaklangba awa huijo langba bu nungsi polum thabiro langba khoren maibawo naplamba bu kopiro khoyum magi nongdam khongkap yawa suramale napal pal anigi nurai wasakaira roi ibemaga ichega nahoi ani kripana Kauren mabu pharakle pakhang saisak oinadi uchiwagi lamdam long numit chingya thanglakpa korong nem tawbada kuman mana laurakle kuman mapau tabada nuja machan maningdo kalen maina chaklamba waksing ulen oikhare khuman chanu lairabi asai makhai thoibi bu hakiganu haiduna khujeng paloina duna nuja pawme le ambadu thoibi tare inama thadok piroi khudasi achan jagoi sajage haijarakle khamnuna kari thado ugadage kuman ipa laklaga tamkhigani thado oi kari haina inama kuman nokpa khambadi Kaugi khutta sire hai lukra saktana ba siphatringa yasida chacharani haibadagi aina khamna thanami haini ibema thado oi kadai chatke haidana angom lomdara hai haima mange hi aidi haisho haidana hai birei warak piruraganu waga warurabane aina haide mahaini aidi wadi leibiroi aigi wadi laubiroi haruragon ba chinna putha khara sena sat wakongdrabadi yararoi kongjarage inama aigi tampha khudopche tayum laipum lakhana natte mamal phangbabu inama si laubiro haire thoibi khudopto khamnu khutta sibire thoibi mana amu haire inama bu thabada yauribado aibusu khamnu mana kaidoni aibu thaba di bema thada hainai thabani kaya phajana thakraba aikhoibudi sumna thabide do ibema phairoi jamba selungba nabung khoina muktang khamnu sumna haibire harau halingang oidi majai bema thadoibu sirubadai halakpa adumu harau jaine machan maning animak naksilakle khambado mopa masak urakle yawa makhai taringai malang bana pudana lerang singi manambu pungning aduk thuklamde lerang masak uraga pungning nauba adugum kuman masak ubada nurai thamoido laija oina chen khare Kauren masak urakle khamnu leiba yadare nongkhongumna kap khare khamba ipada dos taururabara nangde sanna imomi bema nama ibema manbi ani subingang khare ma ipa nangbu kaurure nadu ningthau asidi itaw man khare bema haina ngangba pamhaiba mamom khamnu le ure Kaugi khumang aduna khamnu sokna makongna sansa leita kunduna khurumduna kap khare Kauren khumang anina kuntharei mamombu seklo chepna ngaklo chepna laklo chepna khamnu tanna hogali panthoi bungo kunbabu kaidobirabage napariga kainaba nawamatam oihoi na panthau shakti khangnaba napari dipangduna pabu dos taubarai chaifam yengi khamnuna Kauren mabu chingkhali panthau kaidorabage nura khutta nan jarui ipa kari sutaude
Humi masai wa dubu sangi amot pananthoi ningen tumbi mai ngobi lapoi laitang kasare kauren aduna itaudi isan ngang khare masu sari gadrana hoibu sasi lao kuma u isan itau kaurei kauren madi kablei sare sanna pot adu thoibi madi matam do tharba phami hairei ina madi phate da ipala e thoibi nang nakok khumu takpi phai sanjam nate kapina kai baya de sinani khaluduna thobina muga phidu amana nura mako khumduna lapoi laitang phumbiu thablap thami katlaga imani bungo lobiu haina nura khurame thobi masagubada sanna sangtri ngai sanna kanano khali thobi mahapu khurambadai thobina kawgi matau ubada iku pungning phabiu sauramale inama haijarale khamnuda kuman mana sanna dubu ipa ngang ipabu kauren konjan man adubu lamja khamba nachada mapu moirang ningthauna jubaraj manauda pibigani hairiba singkhubagi mamom loi majaibe makoloidi thoibi kawi panthaubu lairang oibi asini haijarure mapada kauren mana khangdare jagoi sade haibada khakre sanna harawa onthokpani bema pingna lamchat khanglabi sauna naude sajabi poksabana tampagum saurubana konunga kege lepak adugi mitki kumai oijabi ngangoi majaibe ma kauren mamang aduda makokhumi thadokte luna tawi anima ukhigani matani thobi ingi tawduna manja khamba kauthui thanglen manja khoiroibu nanaw karam tawjauge yauri haidi kharadang kari haino chasira karam tawjau haibage mahi oina hagadra phadau male maduna takpirakle thobida lamnen kwadi mapanda panbaliren lithambo hairi charong amatang lupa chaisen nungduda hapsa hairi charong amatang lupa chaisen nungduda hapsin khare thobina uchi wagi turendo nura kumthaki bada maku pumba hudokre laijamayon chalakle puraktana ibema kabos sarai nadagum tangda phabi phajabi thaudan manbi tathotpi agani bu manbi khutuna hirang adu mechare maru mapram hundogle mahi oina pirure nongyai haidu thakhare pana lale loi khare chaba thakpa pumba ise naga ibemaga haiduna khamba chatkhre lamkhong manungdagi singtho ure hi adu kuman machin maningdo haraure hi du tongkhre nungai bagi pakta keke loktak hiramda moirang maikai pangkhare nungai mapa thaudan manbi tathotpi agani bu manbi khutuna hirang adu mechare maru mapram hundogle mahi oina pirure nongyai haidu thakhare pana lale loi khare chaba thakpa pumba isenga ibemaga haiduna khamba chatkhre lamdong manungdagi singtho ure hi adu kuman machan maningdo haraure hi da tongkhatkhre nongai bagi pakta kege loktak hiramda moirang maikai pangkhare nongyai mana mapadi kauren ngangba puduna leipak ani tinbada lam apan choibu panglei nungdang wairam aduda sida matang asi kitang loisanjare mathangda mu chathajarakhi gani